Pnawn da, cyfeillion. Croeso i'n caderlan Deiniol heddiw am y gwasanaeth Duw a dysgwyr, y gwasanaeth yn Gymraeg ac yn araf. Gobeithio pawb yn dallt y geiriau. Yn y llyfr, mae'r gwasanaeth yn dechrau ar tudalen 6, a'r Gymraeg ar y chwith ac y Saesneg ar y dde. Yn enw'r Tad ac yr Mab ac yr Ysbryd Glân. Amen. Gras a thangnefydd a fo gyda chwi. Yr wyt ti, Arglwydd, yn oruchaf dros yr holl ddaear. Yr wyt ti wedi ddyrchafu uwch o lawer na'r holl dduwiau. Fe weddïwn ynghyd. Dad nefol, y mae pob calon yn agored i ti, ni allwn guddio un dim oddi wrthyt. Glanha ni â fflam dy ysbryd glân, er mwyn i ni dy garu a'th addoli'n ffyddlon, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Arglwydd Tregarha. Arglwydd Tregarha. Crist Tregarha. Crist Tregarha. Arglwydd Tregarha. Tregarha. Dad nefol, yr ydym wedi pechu ar feddwl, gair a gweithred, a heb wneud ar hyn y ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn edifarhau. Er mwyn dy fab Iesu Grist, a fu farw drosom, Maddeuia i ni'r cwbl a aeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef, i gerdded fel plant y goleuni. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau i bawb sy'n wir edifeiriol, a drygoha wrthych, a'ch rhyddhau o bechod, eich cadarnhau mewn daioni a chadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist, ein Harglwydd. Gweddïwn am y gweddi gasgl am heddiw. Holl alluog Dduw, torraist ormes pechod ac anfon ysbryd dy fab i'n calonnau, a thrwyddo yr ydym yn dy alw dad. Dyro i ni ras i gysegru ein rhyddid i'th wasanaeth. Fel y dygir ni a'r greadigaeth gyfan i rhyddid gogoneddus plant Duw. Trwy Iesu Grist ein Harglwydd, sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi, a'r Ysbryd Glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen. Darlleniad o lyfr Genesis. Yn y dyddiadau hynny, ymadawodd Jacob â Beerseba a teithio tua Haran, a daeth i ryw fan ac aros noson yno, gan fod yr haul wedi machlud. Cymerodd un o gerrig y lle, a'i gosod dan ei ben, a gorweddodd i gysgu yn y fan honno. Breuddwydiodd ei fod yn gweld ysgol wedi ei gosod ar y ddaear, a'i phen yn cyrraedd i'r nefoedd, ac angylion Duw yn dringo a disgyn ar hyd-ddi. A safodd yr Arglwydd ger llaw iddo a dweud, Myfi yw'r Arglwydd, Duw Abraham dy dad, a Duw Isaac. Rhoddaf y tir yr wyt yn gorwedd arno i ti ac i'th ddisgynyddion. Bydd dy hyll fel llwch y ddaear, a byddi'n ymestyn i'r gorllewin a'r dwyrain, ac i'r gogledd a'r de, a bendithir holl deuluoedd y ddaear yno ti ac yn dy ddisgynyddion. Wele yr wyf fi gyda thi, a chadwaf di ble bynnag yr ei, a dof â thi'n ôl i'r wlad hon, oherwydd ni'th adawaf nes i mi wneud yr hyn a ddywedais. Pan ddeffrodd Jacob o'i gwisg, dywedodd, Y mae'n sicr fod yr Arglwydd yn y lle hwn, ac i ni wyddwn ni. A daeth arno ofn, ac meddai, Mor ofnadwy yw'r lle hwn. Nid wn ddim amgen na thu i Dduw, a dyma borth y nefoedd. Cododd Jacob yn fore, a chymerodd y garreg a fu dan ei ben, a gosododd hi'n golofn, a thywallt olew drosti. Galwodd y lle Bethel, ond enw'r ddinas ar y ddechrau oedd Luz. Yna gwnaeth Jacob adduned, a dweud, Os bydd Duw gyda mi, ac yn fy nghadw ddiogel ar fy nhaith, a rhoi i mi fara i fwyta a dillad i'w gwisgo, a minnau'n dychwelyd mewn heddwch i dŷ fy nhad, yna bydd yr Arglwydd yn Dduw i mi, A bydd y garreg hon a osodais yn golofn y du i Dduw, ac o bob beth a roi i mi, mi rof ddegwm i ti. Clywch air bywyd un byd. Diolch a fo i Dduw. Hallelujah. Hallelujah. Cod dy galon fy merch. A mae dy ffydd wedi dy iachau di. Hallelujah. Yr Arglwydd a fo gyda chwi. Gwrandewch yr Efengyl yn ôl Sant Matthew. Gogoniant i ti, o Arglwydd. Bryd hynny, tra oedd Iesu yn siarad fel hyn â hwy, a dyma rhyw lywodraethwyr yn dod ato ac ymgrymu iddo a dweud, Y mae fy merch newydd farw, ond tyrd a rho dy law arni, ac fe fydd fyw. A chododd Iesu, a dilynodd ef gyda'i ddisgyblion. A dyma wraig ac arni waedlif ers ddeuddeng mlynedd yn ddod ato o'r tu ôl ac yn cyffwrdd ac ymyl ei fantell. Oherwydd yr oedd hi wedi dweud ynddi ei hun, Dim ond i mi gyffwrdd â'i fantell, fe gaf fy iachau. A throes Iesu a gwelodd hi, ac meddai, Cod dy galon, fy merch, y mae dy ffydd wedi dy iachau di. Ac echawyd y wraig o'r munud hwnnw. Pan ddaeth Iesu i dir llywodraethwyr a gweld tipibyddion a'r derfa mewn cynnwrf, dwedodd, Ewch ymaith. Oherwydd nid yw'r eneth wedi marw, cysgu y mae. Dechreuasant chwerthin am ei ben, ac wedi i'r dyrfa gael ei gyrru allan, aeth ef i mewn a gafael yn ei llaw, a chododd yr eneth. Ac aeth yr hanes am hyn allan i'r holl ardal honno. Dyma'r Efengyl yr Arglwydd. Moliant i ti, O Grist. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Ledled Gogledd Cymru, mae yna lawer o ffynhonnau sanctaidd. O ffynnon Winifred yn Rheyffynnon i ffynnon Fair ym Mhen Llŷn, yn edrych dros y môr at Ynys Enlli. Yn y gorffennol, roedd pobl yn mynd i'r ffynhonnau hyn ac yn chwilio am iachâd. Ella eu bod nhw'n meddwl bod y dŵr yno yn arbennig. A mi gafodd pobl iachâd ar ôl ymolchi ynddynt. Yn ymyl lle dwi'n byw, mae Ffynnon Cybi, ac ar ochr y llwybr i'r ffynnon, mae arwydd yn dweud yn Saesneg, The well that makes the unwell well. Wel, sori, uh, naeth y ffynnon wella pobl oedd yn sâl a'i gwneud yn well, neu naeth Duw? Cwestiwn diddorol. Efallai yn eu meddyliau nhw, roedd y ddau beth yr un peth. Yn y darlleniad o Efengyl Mathew, rydan ni'n clywed am fenyw a merch sydd angen iachâd. Mae un wedi bod yn sâl ers deuddeg mlynedd. Mae'r ferch wedi bod mor sâl nes ei bod hi wedi marw. Mae'r ddwy angen help, ond dydyn nhw ddim yn mynd i ffynnon i chwilio amdano. Yn y ddau achos, mae rhywun yn gwybod mai Iesu yw'r person gorau i'w helpu. Mae hanes Matthew yn dechrau efo tad plentyn yn dŵad at Iesu i ofyn am help. Mae hi'n rhy hwyr am iachâd. Mae hi angen cael ei hatgyfodi. Os ydych chi'n cofio'r un stori o Efengyl Marc neu Luc, doedd y ferch ddim ond yn sâl iawn pan ddaeth ei thad at Iesu. Ond mae Matthew yn deud rhywbeth tipyn bach yn wahanol. Mae hi wedi marw. Felly mae ei thad eisiau i'r Iesu ddod i'w tŷ, achos mae o'n credu bydd Iesu yn medru ei thrawsnewid hi'n ôl yn fyw. Mae ganddo fo bach at Iesu. Mae o'n plygu o'i flaen ac yn gwneud y cais. Tyrd i roi dy law arni, a daw yn ôl yn fyw. Am ffydd sydd ganddo fo. Ond ar y ffordd i'r tŷ, mae Iesu yn cael ei stopio gan fenyw mewn angen. Mae ganddi hi ffydd go iawn hefyd, ond mae hi'n wahanol i'r dyn. Mae o'n dŵad yn agored, tra bod y fenyw yn dŵad yn gyfrinachol. Mae nhw'n wahanol, ond mae'r ddau yn credu, yn gwybod, byddai'r Iesu yn medru eu helpu nhw. Dydy'r fenyw ddim eisiau ddweud unrhyw beth wrth Iesu. Mae hi'n meddwl, petawn i ond llwyddo i gyffwrdd ei glogyn, caf fy iachau. Pam mae hi mor gyfrinachol? Achos mae hi wedi bod yn dioddef o weidlif am ddeuddeg mlynedd. Felly byddai hi'n aflan yn ôl y cyfraith Moses. Roedd hi fel carcharor yn cadw pellter oddi wrth bobl. Efallai na ddylai hi fod wedi bod yno, mewn torf, o gwbl. Ond dyma hi yn llawn o ffydd. Petawn i ond yn llwyddo ei gyffwrdd ei glogyn, caf fy iachau. Sgynnon ni ffydd fel y dyn hwn a'r fenyw hon? Mae'r cwestiwn yn bwysig iawn. Pan da ni'n gweddio, ryda ni'n disgwyl ateb positif? Ryda ni'n disgwyl y bydd Duw yn iachau, neu bod gan Dduw bŵer i iachau? Weithiau, dydy o ddim yn iachau, a tydyn ni ddim yn deall pam. Ond weithiau, fel yma, mae'r pethau mae o'n wneud yn anhygoel. Felly, sgynnon ni ffydd yn Duw. Yn fersiwn Mark a Luc, mae'n rhaid i'r fenyw lwyddo i gyffwrdd clogyn dillad Iesu. Ond yma, yn ôl Matthew, mae Iesu yn troi a'i gweld hi ac yn dweud, Cod dy galon, wraig annwyl, Am i ti gredu, rwyt wedi dy iachau. A'r eiliad honno, yn adroddiad Matthew, cafodd y wraig ei hiachau. Am iddi hi gredu, mae hi yn cael ei hiachau, ac nid dim ond yn gorfforol. Ond rŵan mae hi wedi ei iachau, mae hi'n cael ei hadfer yn y gymuned hefyd. Mae ei bywyd cyfan wedi ei adfer. A beth am y ferch ifanc? Fel daw Iesu i'w thŷ hi, mae tyrfa swnllyd o bobl yn galaru, a rhai yn canu pibau. Mae galarwyr proffesiynol allan yn llu. Ond does dim ots gan Iesu. Dydy'r ferch fach ddim wedi marw. Cysgu mae hi, mae o'n dweud. Pan mae o'n gafael yn ei llaw, mae hi'n codi. Anhygoel. Ac mae ffydd ei thad yn anhygoel hefyd. Y ffydd i ofyn i Iesu, a'r ffydd i ymddiried yn Iesu. Beth amdano ni? Beth amdanoch chi? Sut mae eich ffydd yn Iesu? Dyn anhygoel ydy o, neu fab Duw? Ydy o'r dyn sy'n helpu pobl mewn angen neu the well that makes the unwell well, mewn corff ac mewn bywyd cyfan? Yn nerth yr ysbryd ac mewn undeb â Christ, gweddïwn ar y Tad. Holl alluog Dduw, ein Tad nefol, a ddewaist drwy dy fab Iesu Grist, wrando arnom pan weddïwn mewn ffydd. Nerth Andrew, ein hesgob, a David, esgob Enlli, a'th holl eglwys yng ngwasanaeth Crist, boed i'r rhai hynny'n sy'n cyffesu dy enw fod yn un yn dy wirionedd, cyd-fyw yn dy gariad, a datgelu dy ogoniant yn y byd. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Dyra ddoethineb i bawb mewn awdurdod a chyfarwydda'r genedl hon a phob cenedl arall yn ffyrdd cyfiawnder a heddwch. Gweddïwn dros wledydd lle mae gwrthdaro a rhyfel. Gweddïwn dros Wcráin, Rwsia a'r Dwyrain Canol. Boed i ni anrhydeddu ein gilydd a cheisio lles pawb. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Gysura ac iachâ pawb sy'n dioddef o ran corff, meddwl neu ysbryd. Gweddïwn dros y rhai rydan ni'n ein hadnabod ond cymunedau. Rho iddynt ddewrder a gobaith yn eu trafferthion a dyro iddynt lawenydd dy iachawdwriaeth. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Gwrando ni wrth i ni gofi o'r rhai hynny a fu farw yn ffydd Crist. Yn ôl dy addewidion, caniatâ i ni, gyda hwy, ran yn dy deyrnas dragwyddol. Gorffwys tragwyddol dyro iddynt, o Arglwydd, a llewyrched goleuni gwastadol arnynt. Gorffwysed hwy mewn tangnefedd, a chyfodi mewn gogoniant. Gan ymlawenhau yn nghymundeb deiniol â'r holl saint Enlli, cyflwynwn ein hunain a'r greadigaeth gyfan i'th gariad di-ffael. Dad trugarog, derbyn y gweddïau hyn er mwyn dy Fab, ein Gwaredwr Iesu Grist. Amen. Duw sydd wedi ein cymodi ni ag ef ei hun trwy Grist, a rhoi i ni weinidogaeth y cymod. Tangnefedd yr Arglwydd a fo gyda chwi bob amser. Rhannwn ni arwydd o dangnefedd. Dathlwn gyda'n gilydd rhoddion a gras Duw. Cymerwn y bara hwn, cymerwn y gwin hwn, i ddilyn esiampl Crist ac i ufuddhau i'w orchymyn. Yr Arglwydd a fo gyda chwi. Dyrchafwch eich calonnau. Yr ydym yn ei dyrchafu at yr Arglwydd. Diolchwn i'r Arglwydd ein Duw. Iawn yn rhoi ein diolch a'n clod. Iawn yn wir, ein dyletswydd a'n llawenydd bob amser ac ym mhob lle yw diolch i ti, Dad sanctaidd, hollalluog a bythfywiol Dduw, trwy Iesu Grist, ein Harglwydd. A ymddangosodd ar ôl ei atgyfodiad i'w apostolion ac esgyn yn ei gwrdd i ogoniant i ddarparu lle i ni, fel yn y lle y mae ef, a byddwn ninnau hefyd. Felly, gyda'r llu'r angylion a'r holl cwmpeini'r nef, cyhoeddwn ogoniant dy enw ac ymuno â hwy yn eu hemyn dy derfyn o fawl. Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd Arglwydd, Duw gallu a nerth, nef a ddaear sy'n llawn o'th ogoniant, Hosanna yn o goruchaf. Bendigedig yw'r hwn sy'n dyfod yn enw'r Arglwydd, Hosanna yn o goruchaf. Pob moliant a diolch i ti, y gwir a bywiol Dduw, creuwr pob peth, rhoddwr bywyd. Lluniaist ni a dy ddelw dy hun, ond yr ydym ni wedi diffoeno'r ddelw honno a syrthio'n brin o'th ogoniant. Rhoddwn ddiolch i ti am anfon dy fab i rannu ein bywyd ni. Fe hildiaist i farwolaeth fel y cae'r byd ei achub, a'i atgyfodi oddi wrth y meirw, fel y bo i ni fyw ynddo ef, ac yntau ynom ninnau. Sancteiddia a'th ysbryd, a bara hwn, a'r gwin hwn, dy rhoddion i ni, fel y bont i ni yn gorff a gwaed yn iachawdwr Iesu Grist. Y nos y bradychwyd ef, cymerodd fara, ac wedi rhoi diolch, fe'i torrodd, a'i roi i'r ddisgyblion gan ddweud, Cymerwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff a rhoddir drosoch. Gwnewch hyn er cof amdanaf. Yr un modd, ar ôl swper cymerodd y cwpan ac wedi rhoi diolch. Fe rhoddodd iddynt gan ddweud, Yfwch o hwn bawb, oherwydd hwn yw fy ngwaed o'r cyfamod newydd, a dywelltir drosoch a thros lawer y merddeuant pechodau. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, er cof amdanaf. Gadewch i ni gyhoeddi dirgelwch y ffydd. Bu farw Crist, at gyfododd Crist, daw Crist mewn gogoniant. Fel y gorchymmodd ef i ni, o Dad, yr ydym yn cofio Iesu Grist dy fab, gan gyhoeddi ei farwolaeth fuddugoliaethus a chan ymlawenhau yn ei atgyfodiad, a disgwyl iddo ddod mewn gogoniant. Deuwn â'r bara hwn a'r cwpan hwn i ti. Derbyn ein haberth o ddiolch a moliant. Adfer ac adfwya dy holl bobl, adnewydda ni a phawb yn gweddïwn trostynt, a'th ras, a'th bendith nefol, a derbyn ni yn y diwedd, diwedd gyda'th holl saint, i'r llawenydd dy derfyn hwnnw, a addawyd i ni gan dy fab ein harglwydd Iesu Grist. Trwyddo ef, gydag ef ac ynddo ef, yn undod yr ysbryd glân, eiddo ti dad holl alluog, i'r pob anrhydydd a gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Fel y ddysgodd ein iachawdwr ni Iesu Grist, gweddiwn yn hyderus. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddio dy enw, deled dy dernas, wneled dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y meddeuwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth. Eitha gwared ni rhag drwg. Canys eiddo ti yw'r deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Rydym yn torri'r bara hwn i rannu yng nghorff Crist, a ninnau'n llawer un corff ydym, gan ein bod ni oll yn rhannu'r un bara. Oen Duw, sy'n dwyn ymaith bechodau'r byd, tregar ha wrthym. Oen Duw, sy'n dwyn ymaith bechodau'r byd, tregar ha wrthym. Oen Duw, sy'n dwyn ymaith bechodau'r byd, dyro i ni dy dangnefedd. Iesu yw oen Duw, sy'n dwyn ymaith bechod ar byd, gwyn ei byd, a rhai a elwir i'w swper. Arglwydd, nid oedd yn deilwng i'th dderbyn, ond dweud y gair, a chaf fy iachau. Diolchwch i'r Arglwydd, oherwydd graslon yw ef, ei gariad sy'n dragywydd. Diolchwn i ti ein tad, am ein porthi a chorff a gwaed dy fab, yn y sacrament sanctaidd hwn, a cawn trwyddo sicrwydd o'r gobaith am fywyd tragwyddol. Offrymwn ein hunain yn aberth bywiol i ti. Cadw ni yng nghymdeithas ei gorff, yr eglwys, ac anfon ni allan yn nerth dy ysbryd, i fyw ac i weithio er mawl a gogoniant i ti. Amen. Diolch i chi am rhannu y gwasanaeth hwn a prynawn yma. Bydd lluniaeth yn Capel Mair ar ôl y gwasanaeth a croeso cynnes i ymuno â ni am bwyd ac am siarad tipyn yn Gymraeg gobeithio hefyd. A diolch i Helen yn teithio o Nefyn i bregethu yn yma hefyd. Yr Arglwydd a fo gyda chwi, a hefyd gyda thi. Bydded di ddangnefedd Duw sydd uwchlaw pob deall, gadw eich calonnau yng ngwybodaeth a chariad Duw, a'i fab Iesu Grist. A bendith Duw holl alluog, y Tad, a'r Mab a'r Ysbryd Glân, a fo yn eich plith ac yn drigo gyda chwi yn wastad. Amen. Ewch mewn tangnefedd i garu a gwasanaethu'r Arglwydd yn enw Crist. Amen.